Aj, zdravo sarinenge, ake amen pak, avdive dujto trening amenge, prvo FK naprlo ko džuvlja. Pozdravinaja tumen sarinen, hem sa okola so mangena te aven te treninen, 2011, 2012, 2010, šaj te aven, ake dikhen sar treninena o čhija. Sar treninena, adaleske sa okola so mangena te aven, te prastan, te siklon fudbali, te khelen o džuvlja. Znači, šaj te aven, te prijavinen pe ko fudbalski klub Napredak, amen treninaja vtornik hem četvrtok, četvrtok treninaja andre ki sala. Koj so mangela šaj te avel, te treninel. O trening tano 15 ko 5, 15 ko 5, sa okola čhija so mangena te aven, šaj te aven te prijavinen pe. Baro pozdrav amendar, taro fudbalski klub Napredak dži tumende sarinende. Kova so sarine, sa o čhaja so mislinena deka mangena o sport, mangena o fudbali, šaj te aven komotno te treninen. Ake akana dikhen sar šutrinena ko gol, avdive dujto treniko, ama ake dikhen kozom šukar siklile, hem kozom počminena, znači, te, normalno, te siklon, te šutrinen, te priminen o fudbali, te den, znači, sa vo klop odova, pohari, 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 siklovena ko sa i misla agjaar ka ovel amen utakmice, amende da kate ki Šutka, kova so ka aven sarine te dikhen sar treninena o čhija. Adaleske sa o čhija so mangena te aven te treninen, šaj te aven 15 ko 5, te aven te prastan peske, te treninen, hem normalno. Akana nikoj na džanela od prvi isi le volja te khelel fudbali, ama amenda od prvi sine amen volja, ama na džanlem primer odova efte sar so džanea akana te khela. Adaleske pohari, pohari, ka siklon sarine. Ka siklon sarine. Aven ko treniko vtornik hem petok, u stvari vtornik hem četvrtok, izvini, vtornik hem četvrtok. Ko 15 ko 5, soske dikhen koja gužva, znači, avela samo te dikhel e džuvlen, e čhajen, sar treninena o džuvle hem o čhija.